teşekkürler. Bir haftadır öğretmenimiz hasta. Bir sürü ödev var. Hepsini evde yapıyoruz. Ondan kaç gündür video çekemedim size. Nihayet bugün dışarı çıktım. Bir daha da süpürge alacağım. Sonra size göstereyim. Bu arada İstanbul'a sonbahar geldi. Siz burada ne yapıyorsunuz? Mina sen de yapıyor gibi yap. Bana bakma. Mina sen de yap. Sen de yapıyor gibi yap. Mina yanlış ama yapıyorsun. İlk önce dik çizgi. Sonra Bak öyle daha iyi yapılıyor anne. Ne? Öyle daha iyi. Babam iyi gelmedi. Böyle pis yerler yapılır. Çanı. Bugün Cuma Atasel. Halamın doğum günü. Şimdi akşam halama sürpriz yapmaya gidiyoruz. Bu da benim sürprizim.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.